Eestlase Flora kaitsja Maris Vihman, palju õnne kõigepealt võidu puhul. Oli natukene selline tunne, et läheb ära käest lõpuks, aga ikkagi tuli ära, et räägi teisest poolest natuke lähemalt. Ütleme hea, et esimene poolega oli suures plaanis kontrolli ajal, et mängisime head jalgpalli, aga teine poolega oleks meid peaaegu ära karistatud, aga ütleme, et see näitab ka meeskonna sisu, kui me suudame lõpus välja tulla sellistest seisudest. Natukene isiklikus plaanis ka, et sul juba neljas värav sellel hooajal, et mis revolutsiooni Arna Peipers on teinud, et teil just need saanud olukorrad nii head on olnud? Ma arvan, et mingit revolutsiooni ei ole, et eks standardid on selline koht, kus tahtmise pealt lüüakse ja seda meil on olnud praegu. Viis mängu järjest oli selline, kus Flora ei lasku mitte ühtegi varat endale lüüa, täna kaks tükki tuli, et kas sinul kui kaitsel isiklikult natukene on selline halb mõte, halb olukord? Ja muidugi kaks taga, et sellega ei saa rahul olla, aga ütleme, et iga seere ükskord lõpeb ja et eraldi nende seerete peale me ei mõtle. Ja sinul oli see ka, et pooles kuud on jäänud järgmise valikmängu nii Belgia vastu. Kas sellised esitused loodavad, et saad pääseda ka koondisesse? Ei oska öelda, et Martin Reim otsustab seda. Tässä sulle.